Okay, mir wolle uns us der Politik erushalle, mir maache Musik. Un es wör ävver schad, weil das, was wir jetzt euch singen wollen, kommt eben aus diesem Land, zumindest auch musikalisch. Un egal, wat die Politiker do maache, ov dat jemols widder wat weed oder wat, soll uns em Moment hee nit interesseere. Es wäre aber sehr wünschenswert, wenn die Musik dieses Landes uns bestehen bleiben würde mit den herrlichen Melodien. Der Bömmel hät sich jetz dat griechische Nationalinstrument zwesche de Bein geklemmt. Das ist eine sogenannte, was lacht ihr denn da? Das ist eine sogenannte Bouzouki. Nicht zu verwechseln mit einem Suzuki, das ist japanisch und ist ein Auto, ne? Also Bouzouki. Und wir würden ganz gerne, nämlich ich bin sicher, auch egal wie dat finanziell do wigger geiht, wann die jetz gedrunke han, genau wie mir, un wann Musik erklingt, do han se Freud, han se Spaß, do weed gedanz. Und da, wo dieses Instrument dann erklingt, da tanzt man was? Den? Richtig, nein, nicht den Ouzo, der wird getrunken, der Sirtaki, genau. Und wenn du dann dabei noch Souvlaki isst, dann hast du auch eine Fahne, nicht nur vom Ouzo, ja. Getreu dem Motto, ich trinke Ouzo, was trinkst du so? Geht es jetzt ab nach Saloniki, oder wo? Achtung! Und noh der Arbeid, wenn de Sonn, so wie jetz, Himmel steiht, süht mer op de Stroße Lück, die han ehr Geld verdeent. Alles es versammelt vür der Dür, Stöhl un Desch. Schnäuzer, So kann Griechenland doch noch Freude bereiten, ne? Ist doch schön, ne? Auch wenn wir austreten aus der EU, die Musik wird uns hoffentlich immer erhalten bleiben. Peter, bist du dran? Ich läuf ja.